Hwnkhe phung kaham teisa haino hai jotono lamsok phiro ani channel o. Hwnkhe phung ai bachalainai manwi hui paikha ang, hwnkhe ma hwnkhe mamui song paikha. Bo hwnkhe tini school tati thang nango, tini Rabindra ni birthday haida, Gandhi Jayanti. Tokubura songkhe school bono tang bondo, ang calendar rok nai naijikya, Rabindra ni thik se birthday rok wngna, hwnkhe bo Rabindra Sangeet rwchapnani bagwi jiske phano chwrai rokno rwchapna bagwi school thang nang pho, hwnkhe bo hwnkhe 8ta thangjaknai, am bagwi tak 7:30 tongo, mai chai tongo bo hwnkhe. Mama bo bini oro mai sani sani chai tongo. Hwnkhe ani khe phano chakha hwnkhe ang khusi, ani bwsani khe phano chakha. Hwnkhe ang khe miya khwnai rabwi thumani bagwi sokokjakya kho. Hwnkhe thumani bagwi kobor waijak tei kobor chai tongjak. Khwnai emni ban bo khwnai kobor haino wngwi tongo. O ani vlog nai tongbaidi paithak jora tei ani logi tong tongbaidi ang tam tam khai khaya. Emni to ang kuno emon celebrity rok ya. Norok ang tam tam khaya khaya. Mane khayo khaya follow khai tongnani. Haiphano nai ta ani vlog aram nangano ma mwnwi kun jaga rogo. Bupha mai chama jaga se saka achugwi tongwi kha. Mai chakhwnai kwrwng tongkha phatsa romnai se bo. Tei se chalak se abo. Haino achugwi rok tongwi. Mai khopnwi chakha bupha bai. Mikhun chok songo tini phungo hwnkhe chwng. Obo khe miyani bini katukuti. Hwnkhe miya horo to ang ogo tokuburani buma o tokbukur tumani abo naisingmani mai khuisukha tongmaliya wngwi mai ma chakha. Hwnkhe miyano horono borok paikha hwnkhe ri kwlang thaka do mui hi chadi khwna phano fridge o dawi nai sumnai se hinwi. Tokbukur mojeng khaituru ta. Hwnkhe phone se naisi ani ma se berma rwjak ta hwno mojdengo. Tokbukur mojdengo berma rwjak hwnkhe ang chai maya. Hasing simi rwjak nang. Hasing bai moso rwkha ni bwswk khe thok. Am borok khe berma rok rwlai nai sida chai maya abo. Naigra na mai chaphuru bwtwi wngno. Mairok chabai kobainai bupha hwnkhe school thangkha hwnkhe tei chwng thui bachalaikha, ma bo bazar ni sok paikha. 5500. Wak paikhe 5500 mankha. Saboni oro ba? Oh. Hwnkhe bo oro paimang khong bwlasa. Thangkha iko bag check khainai. Rosun, piyaj ho. Motor bwchwlwi de kwkhwrang. Yago sram mani ice cream pho bo twi wngjak. Ice cream to ice cream ya jani ang le chaya obo kiri o mombati hai. School ni phai se tukui musi mai se taka tisa thanani bagwi se ready wng tongjak kha bo. Scooty bai thangnai pho Ambassa jora. Yang khe rwktharmani. Helmet thumani, helmet. Chini thaichuk. Tini salsa khana salsa hwnkhe no chalai sinai ranjak se hwnwi tei phoran tong kwrak khaina bagwi. Ang khe tak phano tukuya kho. Waisa sarigwi asa tus tukuliya hanse kolomo hwnkhe. Tak tukuna jora bo kwrwi ma bo pailaiya ang bo pailaiya. Bo bo thu thuglak tei chwrai bo. Thusi bachakha hwnkhe. Ang bagwi tukuya tabuk sarigo tukunai. Tak khe tukui paikha ang saring 4:30 tamwi tongo. Tukui nai mai se paikha hwnkhe cherai khe ma bai mai chawi manwi rok hubaikha. Ang jon se last chanai bwla hwnkhe manwi rok hubai tak khe teisa tuition rok chengya sini horni mui songna hinwi nai ready khaina nai tongo. Godok songmani bwskang godok songmani belai kheno thokha. Bwskango ya miya o ta miya godok songmani. Lubia, swtwi, alu rwi songnai hinkhe motor kisa rwnai, obo khe ma tini Masli bazar ni motor tongma somoi rwma se hari colour ongkhomani. Omba o agi net rogo nukmani abo hai jang tongkha bo. Dikhe colour phairwna bagwi wachi baino rong kwkhwrang ri rwmani. Haiphano ri nai sui. Yango gudok boksai rwkha. Hwnkhe lubia no khe riya kho last o rwnai. Hwnkhe phantok kwbangma tongo, hwnkhe phantok mojeng chana muchungo, hwnkhe phantok sogwi tongkha eko. Emni khe phantok thok rok phulwi songlai, soklaio tei bui. Ang bo khe sogo, haiphano thok phulya khe mun munya hinwi nai tongmani. Kaisa sok paikha eko munkha bwla. Thok ma gwnang bului phulwi tongma sai. Thok phulya bade no sogwi mojeng khai chasinai. Nogo khe ai masa phano borok kwrwi phiya TV choli tongo, toko bura saro kwlangmani. Hinkhe ang bo habwi bondo khainani phano jora maya, choli bo choli tongo. TV sarogwi ongkhorlangbai. Ani mui paibaikha eko gudok. Yang khai phantok mojeng. Phantok mojeng thok sukha. Phantok mojeng. Hinkhe oro khe phantok berem bwtwi khaijak diporni. Tini le datin mamui mun bai kha horo khe aram. TV nai simi mai chai simi thunani. Aram kha tini. Omorok kolomjak laimani rira chukma laiya hai se. Tungphlamani tini tungphlamani. Ani bwsano mai chari rigana chasano. Tabuk khe tuition bo paikha, hwnkhe bo phai sok paikha. Hwnkhe ani bwsa khe 6ta o thumani koita jani sijano tai sijakhe koita jani thuno. Kunu phano saimanya. Tabuk 8ta tam tongkha eko. Hwnkhe tuition paitoro. Hwnkhe mairok chaina gana ta. Mai bo khuikha bwle. Lengmani porishrom khaimani. Tabuk khe mairok chaibaikha, kubaikha, kunu kam kwrwi khe thusina se chwng. Horni tamwi tongo 10ta, 10ta tamna khe tai 10 minute, tei 20 minute, tei 20 minute baki 10ta. Hinkhe thulaisinai tinini vlog o jora twino. Ani mama buphuru bachana saimanya, bo bachakha bachakha hopungma thulai tonglainai, ani serial kwbangma naijaknai tongkho, nai tongnai ang bo bono bamjathai. Hinkhe jotono hor kaham. Ani channel o subscribe khai rwbaidi, like, share, comment khai rwbaidi. Tata. Tabuk tamo wngkha thuna hinwi bisna o hapjorok ta mwktwi rok thuna muchungwi sijak mwktwi rok phaijak. Mehendi bo swinajak ang eko nokno phunuknani pogwi tongo. Hinkhe amse thuna naima se Lakti phone khai sahoro. Bono Johnny phone khai sahopo. Jitendra bai bihik tokbora no bupha ta borok triangle tokbora torya diba. Hinkhe kisa no nwng tiro hinkhe. Bulai se tarok tisalai tanlai se hospital o sogwi kha. Hinwi nai hospital borok se Johnny no phone khai sahopo. Johnny khe Lakti no phone khai sahoka ta. Lakti khe ano phone khai swng tongo kunu da wnglai hinwi. Hinkhe ang saimanya. Hinkhe sida kok khwnawi wana sinta nang thangmani. Hinkhe logi logi no Lakti no ma saka ta, ayang o se phone khai naigadi hinkhe hinwi nai. Hinkhe ang khe bono direct phone khaiya, ang bai no phone khaimani bai phone khosaya. Bai song tono ganaya diba hinkhe kunda khwna hinwi nai phone khaimani bai khe thukana tabuk 11ta tamwi tongo hinkhe. Hinkhe Lakti phone khai swngmani kunu wngjakya bwla hinwi sao ta. Sida amtwi rok khwna hwnwi sida hai matha kharap se wng thangano ang. Pura bokhorok tongchori thangkha waisa bwkha rok sago kwrwi khe amtwi rok khwna hwnwi. O borok khai TV o kono mili rwnani chesta khaisuka nai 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 manliya. Mwktwi phaijak phano thuya hai mokol philik philik khe nai tongo. Borok hwnkhe kisa khaino nwnglai phailaino bihik tekto nangjak khe walaio hwnkhe amtwi rok wngna mang wano bongno twi hinkhe buphuru jang rwlai buphuru tamo wnglai kunu saimanya. Emni bo agi rogo bo wnglaio haiphano ang phunukya saya ta. Hwnkhe tai tamla khaijak sinai pura wana chinta o khiklai rwo borok o waisa phuru bongno bujong bujong mokol makal rok bo khe bong mak tei kwlai khe babuni kok sate sate. Babu se kosto khe thwijajakha kha, Jitendra no ma khe hamjago babu. Tobo se rwngri manliya hwnkhe ba. Hwnkhe tak tisai ko hai rok khai tini bo oro kisa kok bangwi thanglaijak bihik bai doi phaiya. Tom tom chalokya diba, tom tom chalok khai rang mankhe chuwak nwng paio bo. Hwnkhe abono twinai eko bihik tekto nangjak ta, tangwi khe mang swbai tongkha bahai wngnani rok wngsa ta. Borok khasiya, bong khasiyani bagwi bwsla tokubura se belai khe kwpal hamya hai khe ma tongkha. Tokubura kosto, tak to aram no ma bai tokubura, ulo ma le koi din ba hai da. Hwnkhe borok pala paikha hwnkhe paikha. Ako nang khe tak thuya da? Ha? Thuya de? Ang tam nai naisik di bai. O mili nani bagwi. Kobor nini bokhorok bai thwngmaya de nwng tam nai tong. Formula tongo, formula hinwi se swprak tongkha. Yang ani serial o koro rwui nai se remote segwi. Yang nini bokhorok bai thwngmaya de nwng.